inyo siyang mapaminawan sa 93.1 Favorite Music Radio Cebu. Isip our arangkada man. Doon na yun siya baruganan sa matag isyo. Usahay, way preno, oy. Onya, musukol gyud. Labi na og kahibaw siya nga sigurado gyud siya nga naa siya sa insakto. Di gyud na niya buhian. Apan, isip usa ka amahan, I'm sure nay preno, no? Mo na akong gustong mahibaw-an this karong adlaw mga ka-vibes, no? Atong makauban for the very first time, no? Sa pakiginabi nilang Ganeda, walay lain our arangkada man ka-vibes Tonton. Yeah, good morning, Linda. And you know, so many. Mangutana na good sir. Yeah. Gusto na jud ko mas maila-ila ka isip amahan. Oh. Asa man kanon, papa, daddy. Unsa may tawag sa imong mga anak nimo? It's both. Alright. But I hugayon nga sila papa, Okay. but mostly daddy. Alright, si ka-vibes Tonton, murag nag-unag yun ka nga mahimong papa, no? Sa uban pa natong mga ka-vibes, nag-unag yun kang DJ Kimyat, nag-unag yun kang Sprocket. Pila ka tuig na in total as a father? Pila yung edad sa imong kinamagwangan? My eldest right now, he's 26. 26. Yeah, he is based in Japan. And then second ako is 24. And the third one, she just turned kining 20. And then I had a soon to be grade 9. She's still 13. Ay, mo na youngest. Si 13. Diba? Na siya 26, 24, 20. Unya, medyo layo-layo og distansya, 13. Nga naman, atong hibawaan, karong adlawa. Okay. Alright. So, ka-vibes Tonton, I'm sure na-share na ni mo last time during our Valentine's Day special. No, na natagan yun kag ikaduhang higayon sa Kaminyoon. Yeah. So, you had your previous marriage. And Moni ang naa kay 26-year-old? Yep. Usa lang? Ay, okay. Adto sa taon na. Alright. Unsay feeling, no? Sa dihang imong nakitaan, imong nahikap, nakugos, nagakos ang imong kinamagwangang anak. Lahi yun. You know, when Kuya AJ was born, perting lipayag yun. Because for a lack of a better term, bias ko kay laki mo siya. Yes. Yeah. Pila imong edad when you had your first son? Well, I was about 30-something at that time. Dili pud ka ng bata-bata. Dili. Okay. Murag insakto na gyud sa edad, no, nga magkapamilya. Alright. Unya, finally kanang nidako na, no? Can you still remember that moment nga kinahanglan mo siyang i-let go because he's not with you right now, no? Yep. Na siya own life. Unsa na nga moment? When was the very first time nga mahinumdum ka mo let go ko ani niya? Wala siya sa kuang poder. Somehow, taas-taas ng istorya, but he left Manggod during his elementary grades. Alright. So, they already migrated to the US. Okay. So, until he became what he is today, kanang medyo ang among communication gani somehow nami sa states nga kanang occasional lang yun, daily constant among communication, but through social media Yes. magka-interact rin kami, magkakita ako what he is doing right now, because modesty aside, he's serving the United States kining US Navy Corps. Wow. And he is based in 7th Fleet in Japan. So malipay ko sa successful sa akong anak. But you are in good terms. Somehow kana siya murag kanang nga area, I would call it kanang civil me. Okay. Yeah. And then how does that make you feel? There's really that somehow emptiness. In fact, I am really wishing I could fly to Japan soon para lang yun to reestablish the connection to him. Kay duol raman siya. Gani, what's stopping you? Sige mag-travel. Pohon. Sige mag-travel outside the country. Pohon, it's really on my wish list. Alright. Yeah. Nganong imo mo siyang gi-park sa wish list? Mahadlok ka, naa ba kay hesitations na magkita mo? Because again, ka-vibes Tonton, you've been traveling outside the country. Yeah.
And I'm sure, dili po din mo na anak kalisod para makaadto pud ka og Japan. Nganong imo mo siyang gibutang sa wish list? Because at first, doon naman kay visa requirement. Yes. So you really have to comply that one. Oo. Whether mutando pud ba siya nako to finally, so that we could finally see each other. Yeah. Yeah. I think the visa requirement ka ba is tonton is kana mo mo gyud ni akong ibutang Yeah. sa number 1 pero Yeah. I just feel ka vibes tonton nga ang imo dyan dapat na unang isuli kay basin dili ko ni ato bangon. Yeah. I have to be honest mo na akong reservation. No? And medyo natandog ko atong there's emptiness, no? Yeah. Nga as a father, na emptiness because although kanang casually you can like but distant ba? I'm ibis the days mangkod kanang langga nida. Tung gamay pa siya kuyog me and tinuod gid yung kahilak. I miss the time we were in Disneyland and that was in the US. I miss the time that we were in SeaWorld. I miss the time that we were in Vegas. And lahat man good sa US, kanang walay nani dito. So I'm really taking care of him at that time when he was still small. Now that he's big, in fact, lahi ang kalibutan sa kong anak. He's really kaanagid siya kanang he has been influenced by being in America. Lahit ra gyud ang culture dito. Yeah. You know what I mean? I know. Yeah, Ayaw tang kong understand. pahilak. Oh, diba? So, inana di ay ang situation with Kuya. But, this time around, ka-vibes tonton, na kay 3 girls. Yep. Kaupat si Mrs. Mani imohang second marriage. No? Mhm. Your kinamagwangan is at 24. Yeah. Alright. Now, ka-vibes tonton, no? Na kay 3 girls, no? Kumusta man isip amahan sa tulo ka babae? Well, it's really challenging biya. Kaya nga no, course ko sila babae. Yes. And labi na kay mga they are on their early 20s, kaning duha. Ang struggle na ko kanang mananghid na bitaw if they want to go out. Okay. Yeah. Unya, kay baw ka kuan kay ko kanang I'm very particular with the curfew and whatever. Ana kay mga inana. Oh. Unya kay ingnon mo lang ka nga, Dad, remember the party starts at 12. Mao na. So, I really have to wait until dawn. So, wait, good ka. Wow. Mhm. So, syempre, mo ni mo experience sa 2 girls. Kay, ang usa, Nara mo sa balay. pila pa edad? Yeah, 30. 13, o, diba? So, mo ni mo experience sa 2 girls. So, taon-taon, pila ni katuig ni mong na-experience. I'm sure di na kay nana. Karon kay 20 o 24 naman. Uy, nanagyapon ka? Nagyapon ko. Wow. Nagyapon ko. I really have, until they're home, dili gyud ko comfortable. Inana ko sa akong mga anak. Alright. Yeah. How's your relationship with the youngest? Ano sa name sa itong youngest? Yeah, she's Gabriel Angeli. Si Gabriel. Kumusta ang relationship no kay Gabriel? Kaya siya naman lang ang baby. Kaya ang duha, di ba na may own world, I'm sure. Kumusta? She's calling me her best enemy and her best friend. Alright. Kay- Frenemy? Kay daghan miglalis. Mm. Kay naon ko mga do's and don'ts nga labi na og using the gadget. Okay. Yeah, gabi gani maray siya na ko, Dad, can you extend for another 30 minutes? Yeah. So I sleep at past 12 just to give way to what she was doing. Alright. Dinhi mga ka-vibes, no? Si ka-vibes tonton, kay morning man siya. And then, usahay, di mi mag-abot, kay mulakaw siya na siya laing engagement. But every time nga naa siya here, no? The usual, no? Unsay mga, like ako as a station manager, inani, then si ka-vibes tonton would follow. Pero, wala ko nag-expect na ikaw di ay sa balay, imuhang words pod ang matuman. Or Well, si Mrs. Pod. It's both. But Both, alright.
kanang ug unsa akong final decision mo gyud. Kaya din hindi man na kayo na makita din Mm. Si Ka-Vibes Tonton is really such a sweetheart din mga Ka-Vibes, no? Kanang mayon mo on air nga, ay suga gud ana niya, din sweetheart. Grabe na siya kanang ka mapinanggaon na mo, no? Unya, wala gina, no? Between the two of us, mas nag-una ba siya sa industry, pero kay Vibes siya, naagid siya respetar ba? Pero kanang, di na ko ma-picture out kung magpakapapag yun ka dinhi bitaw nga imo nang i-apply unsa ka sa balay magpa-curfew ka na mo dinhi unsa na lang unsa oras ang curfew sa mga girls kanang mohang sila nako mayon jud ko okay will it be at 3 o'clock or 2 di gina matuman okay basta mo night out na sila nangasaba na ka well as in grabe tungod sa wa na follow ang curfew. There was a time nga giapos ginako sila. I really went out of my way sa disco house nga dito sila. Sa bar nga dito sila. Okay ra man po sila kanilaging kanang peer pressure. Okay. Classmates sa school. So inana unya labi na og kani akong sa ka-daughter nga anong kani siya people person kay. Yeah. Okay. Oh, liwat nimo. Somehow. Oh. So dili ka balibat. Labi nagtagaan mo ka ng igo-igo nga budget. Yeah. Good Dad, I'm not yet finished with what you have given to me. Ay. So inalaang ka pagtubag. Alright. So of course, no, kay Bagyod ang mga circle of friends, mga kailan nila na ang ilang papa si Ka-Vibes Tonton. Yeah. Oh. Yes. Kumusta man sila? Kanang mag-uubang bata, no? Labi na ako nag-agig sa ilang teenage life, or sa puton sa idea na, may famous akong parents, famous ako ang dad, famous ako ang mom. So what? Ang uban, happy. They enjoy it. They are proud of it. How about your girls? Of course, modesty aside, my daughter, if I may tell you a story, she recently she luckily won as the president of the Hosenian Psychology, how we call it, Hosenian Association of Psychology Students. Okay. There are about more than 1,000. And practically, she really told her fellow students that her dad is with the media, her dad is so and so. So nalipay pug ko nga murabag nihimo ko niyang saingan ana, gihimo ko niyang role model. Diba? And it really worked. Lahi gid ay ug nata support state. Diba? No, ay nako. Unya sa balay Ka-Vibes Tonton kanang do you cook? Yeah. Sa mong expertise? Kana na pong naanda na to. Well, tinola. Alright. Paksyo and all that stuff. So weekends na mahitabo. Kay Monday to Friday you're busy or inig ka evening pwede na magluto. Weekends, no. But there are times po nga tungod kay duol ras balay ang Talisay. Ug naalang gyoy sakto ta nga resources. Adto jud ko og Talisay lechon. On a weekend. Siya lechon. There was one time nag-event me na at atol gyud. Ingon nangita gyud siya. Asas from here to kuahan ana dito kay kinanglan siya mouli nga with lechon, no? And there was an instance Ka-Vibes Tonton nga nakay nabilin diri nga item na anak ka sa balay, gipangita sa si youngest ang nangita, gipangita sa imong youngest, gibalik nimo diri. Pinaanak ka nga papa. Yeah, yes. You would go out of your way para mahatag sa imuhang basta kaya lang. Basta kaya lang. Ang unsay lahang gusto. Na si Ka-Vibes Tonton and grabe mi nagsuyhan mi ni Janita adto grabe ha Sir Tonton. Kanang inana siya nga kind of papa. No, maka happy ba, makakilig na. Inana akong papa. No? Wow. Yeah. Ka-Vibes Tonton para mas maila-ila ka na mo na ay mga kanang social media emojis. Okay. Mukuha kag usa, imong ana sa cam and then nadan ko'y question. Okay. Alright? So bunot kag usa din ha, atong Okay. tagsa-tagsaon. Angry. Okay, Mo gid dayoy angry. una. Angry. Usa may makapasapot ni daddy or papa Tonton. Kanang dugay mo uli. Sa puton yung kaana, no? Dugay mo uli. Nagsabot mo, imong giingnan niya, dugay mo uli. Kana gyud. Until now. Until In now. anak yun. Until now. Okay. Nothing has changed. Ready na ka para sa mga 13 anyos.
Ganahan ko na ikatawa na siya. Parang di siya ready. Ko ano eh. Pero I don't hit them. Wag jud ko ana. Istorya ra gyud. Yeah. Feeling ako imong It's for your own good, ha? Yes. Imuhang 13 anyos kay mas magkuan naman ang panahon, mas daghang hangouts mahitabo. Mas Puhon. kanang ingnon kaniyang Dad, that's the least that you can do. Kanang bang you have to keep her trash. Ako, kanang sa CR ba? Maglalis gid mi ana. Why you leave your trash? Pero paray na niya ako. Iya kung sugsugon. Daddy, that's the least that you can do to me. Nanaon ka man. Manay makapasapot, pero cute-cute nga sapot. Cute. Gikan sa yang youngest. Ang youngest, mangyoy mo ring mababy ka ayon, no? Yeah. Ay, alright. Next, ka-vibes tonton, get one, and then nakoy question after. Sad. O kung ganina, unsay makapa-angry ni daddy or ni papa, karon unsa man ang mahinumdum ba ka sa moment na grabe jud ka nga na sad, no? Isip usa ka amahan. Katong kuan, there was an instance na akong daughter was aiming for something in her school. Unya, somehow she was not able to make the cut. Okay. So I really empathize with her, but I told her make bawi next time. So nakabawi raman po. Inana ko ang mga ako gid silang I will really have to be with them through ups and downs. And you know, modesty aside, it's really working well. It's really working well. Na tinuod yun na mga ka-vibes kung unsa ka sad ang anak, doble, triple sa ginikanan. Kanang ginagmay ra gud tadi ana so unsa man ka muhilak minaw ko. Uy, nanabi si Sir Tonton, si ka-vibes Tonton, kanang I feel na inana siya, pwede nimo siya birahon sa side, and imo siyang ingnon, imo kang istoryahan taka, and you would just listen, no? If maabot ang panahon that I will be needing your advice, and then I'm sure you're very much willing to do that. Yeah. Mapapanon mi ana nga moment kadi mo mag-abot. Cute raman ako mga moment, ako mga emote diri sa station. Pero yes, naagid kaanan. Mo na ako makuha nimo nga vibe. Ka-vibes Tonton. Next ka-vibes Tonton. Okay ni. Okay. Sa mani. Care. Ana care. Care. Unsa imong love language sa imong family, sa imong mga anak? How do you show your love and care? Yeah, I will really hug them. Matachi ka. Do you say I love you? Yeah. Most of the time. Okay. Bisa kanang mo mananghid na sila. Love you anak. Jud ko. So like if, for example in public kanang mo hug, okay na nana mo or private balay ana ra. And in public okay ra po. Okay ra po. Labi na kanang naay occasion bitaw nga mag-abot ni. So inana ko nila. And you know, modesty aside, nothing has failed so far. Okay naman yun. Okay naman yun. Even my eldest, pagod tao na siya na-involved in relationship. Really? 24. There was a time, pero ako siyang di pa-realize na, and remember, ang imong profession maayo na. Do not look for somebody nga it will be a problem on your part. So how? Okay, sige. As a father pod, no, nga inana ba? So si kinamagwangan pa ang ni open up at that time nga almost no na ay love life around. Unya kanang wala pa ilain nga nahitabo nga inana. So di ka supportive or supportive ka? Di ka stricto? Unsa man ka? Kanang as iba kay babae mo gid mong anak. Taas kang standards para sa mahimong uyab sa imong anak. Ang importante lang nako kana bitong dili nga siya bitaw ang lisod na hinuon. Alright, okay. That is important to me. Dili kinahanglan nga dato jud kayo. Basta ang importante nga you will live a life nga di ka maglisod. Kay diri sa balay kung kaya ra namo ni mami nimo, may paagi. Alright, next ka-vibes Tonton. What's this? Wow. Marang na-amaze ba? Inana. Na? Ako ang question ka-vibes Tonton. Unsa man ang one amazing trait nimo as a papa?
Ah. Well, ako kanang they will make fun of how my head looks like. Okay. So kana. Kana, and then ikaw, apil ka, katawa ka. Katawa lang ko. Sabayan mo sila. Sabayan ako kay labi na mga classmates sa akong youngest daughter. Mm. Your dad is like this and like that. Ah. Katawa lang ko. Just tell them, anak, please extend to them my regards. Yeah, to me, that's an amazing trait. Because my husband is also upaw. Unya, sa balay, inanapod si daughter. Na agi, silugan ni upaw, mga inana. Then, daddy, you're silugan daw. Anak ba, mga inana? So they would just laugh. And I find it really amazing that ikaw mismo sa papa, of course, dili siya, uban manggod kay ma-offend, no? But ikaw sa papa, you know na, I love ko sa akong mga anak. Then, sige. Amazing. Kung andyan ka, good vibes are good ka. Yeah, thank you. Next ka vibes, Tonton. Thumbs up. Okay. Alright. Usa may approve. Ay. Usa may, when it comes to kanang mga gusto nila sa ilahang kinabuhi. Ari na lang tani youngest. Okay, 13 siya. Si 20 ta, 20 ko. Si 20, student pa, diba? Usa may aprobado nimo para sa imuhang 20-year-old daughter when it comes to mga plano niya sa kinabuhi? Well, kanang sa karon, I'm really telling her nga, you have to balance everything. Your extracurricular and academic subjects. Kay I don't want you to be involved in campus politics. Imong studies. Kanabang studies pasagdan. And so far so good man. Basta di lang ka matagag pagka-DL kana ra atong kondisyon ha. Ug maapektahan gani imong grades, I will really have to tell you then you stop doing campus politics. Moro na ang kondisyon do. Yeah. Wow. Kuan si kanang daddy kanang naagid siya na kay mga kondisyones. Yeah. Diba? Okay. All right. Next kanita ani ka vibes Tonton. This one first. Yeah. Laugh out loud. LOL. Laugh out loud. Unsa man ang pinakalingaw nga imong mahinumduman or favorite thing to do na grabe jud mo kalingaw together as a family? Akong latest birthday. Ay, okay. Oh, nag-resort? Yeah. Okay. Di ko kalimot mo na kung di kanabang the child in me tungod sa kanang bubble party something. Yeah. Happy kayo kadto. Happy kay ko ato. Okay. Unsa ang kuan nga? You're surrounded with all girls, no? Syempre naanay si wife, imong 24 and imong 20 ba? Can like plan things out. Inana ba they can pamper you. Of course, at 13 can maka-involve na siya, no? Pwede na siya contribution sa planning, but kanang mapamper gid kanila. Ka-vibes Tonton? Yeah, no? yeah. Somehow, ila kang unsa to gana? Kanang ila kang kanabang ma-baby kanila ba? Yeah. Sa mga panahon nga you need babying. Yeah. Wow. Tinood. Oh, ka nice. Napagay kilig factor sa kay sige ba you with your daughters. Para na mig barkada gyud. That's how I treat them. Ganahan kay ko anak kanang natay event or natay kauno natay buhaton man ka nga di gyud na mosugot akong mga girls. Na kay may nana ba or mananghid pa ko ani sa ko ang mga girls. In a way pa joke pa si Al. Yeah. But you always consider their feelings. Yeah. Gahapon gani nga nakigila ko. Kuan dayon sana video call the Tani, where are you? Oh my God, kinsa man ni si 13? Si 13. Si Gabriel. Bitaw no. Clingy siya. Clingy kay magpadara siyang boba. Yun ang mga anak. Clingy kay naipangayoon after. Pero it's parang ang inside na siya sa usa ka family no nga nasa ingon ani ang mga anak nani pangayoon. But they are really you really have that close relationship with all your daughters. Yeah. Maybe because hands-on pud kayo ka. Yeah. Unya the JC is always nagyud na for me. Group chat asa ka, where are you? Importante gyud na mo. All right. Ang katapusan ka vibes Tonton is heart. Ayan. Akong question nimo ka vibes Tonton. Unsay kinahanglan nga
unsay sa tan-aw nimo, no, ang gikinahanglan sa mga amahan in general, or you can to yourself. But I'm sure we are all aware, no, na Mother's Day, Women's Month, every day is kanang murag Women's Day, murag ginana ba? Do you think that taken for granted ang mga lalaki, ang mga papa? Dili biya kay kanang as a whole, to be a father is both a responsibility. Okay. And somehow you have to serve as the inspiration of your children. You have to be their North Star, if I may say. Yes, North Star. I love that. So, you really have to show to them nga kana bang if you will just guide them to do things right, dili gid sila may salakan. And somehow, I proved that with my eldest. That right now, so I really told her, you are that in that profession, the potential is very high. Go for it. And I will be very happy, you'll be very successful if you're already there in the pedestal. So, ang iya sa mga manghod, ang ilang ate ang ilaha pong gitan-aw. Okay. In fact, as I've told you, Ukam, nga they were so happy last night yun. As in really very happy because they were able to book their BTS concert in Jakarta in December. Ay, ragyod. So, nindot yung kayo pa. Hasta kulipay po ko. Di ba? Nito sa mga member sa pamilya ani nila. Ma-update so- na dito sa mga pa-BTS. So lipay ka sila kay, you know, when they were still, ang akong kanang second ako, she was still 11. And then the eldest was 14. BTS Army na sila. Oo na. So niya, pahirapan kaayo Tinuod. langga nida ang booking. It took them almost a week. Kay grabe, hasta Bulacan, book tanan. Lagi. Singapore, may na lang kay Jakarta, at least naka-less sila ba. But I was really very happy for them. Nagbangkago ko last night. Sige, order tayo dito sa... Ka-cute sa papa. Yeah. Very supportive. Yeah. Oh. Yeah, happy. Nanghilak man sila noon. Syempre, Oh. ka-Vibes Tonton, pahirapan magkuhag ticket. Oh. Nya nakakuha sila finally, muhilak yun ka. Lagi. Oh, Mm. jud na. Kanindot suryahi lang niya. Army man sad pud ko no, pero dili gid mo effort pud for that. Mananghid yung ka na daan because Gani, that will so, be in December. Yeah. I know. That's why istoryahin na lang ko inigbalik ninyo ha. Oh, yeah. Ingna na lang jud niya ko. Yeah. Unya ka Vibes Tonton. So okay, that's na for the question nga taken for granted ba? Hindi, no. But usa sa tanaw nimo ang gikinahanglan pagyud sa mga amahan. Well, Natanaw nimo usahay ma taken for granted. kana yung kuan. To be an amahan, kinahanglan na adyo kay kana bitong firm determination. Kay karon nga panahon, labi na karon nga panahon. The social media somehow toxic ayo. Really have to guide them. Kay naatanan. Ang digitalization somehow na agad outside. So you really have to guide them. Mga anak. So kana akong tan-aw with the advent of social media as an amahan, kinahanglan imo gid silang i-guide. Alright. Atong last question ka Vibes Tonton is this one, no? But una, before ang final question, right now, ang status sa imuhang kasing-kasing is okay? Happy? Happy with whatever is happening sa imong kinabuhi? Yeah. Alright. Unsay imuhang message sa younger you? If the younger you, if you're talking to your younger you, unya mo na ni imuhang kahimutangan karon, you're a happy husband, a happy father, and you're doing what you love to do. Unsay imuhang mensahe? The younger you, unsay tawag sa younger you? Well, Tonton gihapon? actually sa among family I am called Roy. Roy. Roy ko. Oh, naa si Roy. Mm. Imong hatagan si Roy og imuhang mensahe na inani nakakaron. Well, Go ahead. Congratulations, Roy, for making it. Since you were young, it was your dream to be with the Port State.
and now you are back. Mm. And somehow you are doing things right for a purpose. So congratulations to you. Good job, Roy. Unya, are you sure yung papa ni Roy is also very proud of you today? Yeah, Papa, he's now in heaven. I'm sure my Papa is very happy. Unsay name ni papa? Yeah, Antonio Senior. Aya, kay Yeah. Junior panday ni. Mm. Kung nalimot ko, kay Tonton mo akong tawag. Oh, Mm. say, imuhang one thing na grateful ka kay papa. I'm sure si Papa lipay ka ito because wagit siya masayo pagpa-eskwela na ako. Naman doon sa kong suon. So, I'm sure lipay kay si aning Papa na. Good job to you, Sir Antonio Antogop Senior. Tama? Yeah. Ayan. And to you, Ka-Vibes Tonton, Mm. I am very happy no, na naabot ka sa Ka-Vibes family, and I'm also very grateful nga masinati ka namo no, not just as our komentarista Mhm. but as a papa Mm. no. I miss that feeling brag ako ang makahilak because wala namang pud koy papa. Mm. Your presence alone is making me feel nga napa koy papa. Mhm. Happy Father's Day to you. Yeah, thank you. sa tanan nimong gibuhat para Thank sa you. atong istasyon. Thank you. Ayan. It's my pleasure. And sa mga ka-vibes ato din ha, nang hinaot mi nga doon na may nakutlo nga pagtulunan og inspirasyon sa kinabuhi, no, isip amahan ni ka-vibes Tonton. Let's get to know more laing ka-vibes this Father's Day din sa 93.1 FM Radio Cebu. Ka-vibes, mauna ni.